Hommage à tous ceux qui ont perdu leur père, leur mère. La vie est dure, mais on est là. Hein. Je perds ma tête à chaque fois que je regarde toutes nos photos. Un daron exemplaire qui était presque mon poteau en 16 ans. Je t'explique toutes mes souffrances, j'aimerais te crier ma peine. Mais ici je n'entends que le silence, c'est papa. Tes conseils je les oublie pas, la daronne n'a plus sommeil. Ta mort nous traumatisa, hey papa. Mdawi de première base, peu importe j'aurai quel âge, je garderai toujours ce blaze. Et j'ai su ta mort, et oui 24 heures après, c'est tonton qui me l'a dit. Bah oui je suis tombé par terre. Tata Jamila, revenue de l'hôpital, elle m'a pris dans ses bras mais moi je ne comprenais pas. Elle m'a dit dans l'oreille, surveille ta maman. Le daron est parti mais reviendra, Inch'Allah. Des paroles très puissantes alors que j'avais que 12 ans. Des souvenirs me hantent, je suis plus le même depuis 7 ans. 1993, ton mariage avec maman sans cette union. Je serais peut-être pas vivant. L'amour fou entre vous deux, peu importe les problèmes d'argent. Une maman si pieuse qu'à cette époque vivait sous les ponts. Sans domicile fixe, vous viviez dans les métros. Le papa, un grand fumeur qui ramassait tous les mégots. Grâce à ton courage, vous avez trouvé un appart à Aulnay-sous-Bois. Je respecterai toujours votre choix. 2009, année tragique, maman avait lâché l'affaire. Depuis que le médecin a dit que t'avais attrapé le cancer. La famille sous le choc, je le voyais toujours panique. Pourtant maman te dit de stopper toutes ces cigarettes. De août 2010, visite chez le médecin. Entre la vie et la mort, on sera tous ton destin. Le docteur faisait trop de plaisanteries, mais depuis tout ce temps, il l'avait pressenti. Monsieur Hamdawi, vous n'avez plus que 2 mois à vivre. Allez en Algérie, rendez visite à votre famille. 2 mois plus tard, le cancer t'avait tué. Je me rappellerai toute ma vie des derniers mots que tu me disais. Alhamdoulilah, t'as shahed avant de mourir. T'as fait des pieds et des mains pour qu'on ait une vie magique. Je grandis sans toi, sans repère depuis des mois. Je pleure dans ma chambre en espérant que tu viennes à moi. Maintenant repose en paix, on rêve tous d'une longue vie. Je sais que tu ne l'as pas eu mais on se verra au paradis. On se verra au paradis, Inch'Allah.